Assalamualaikum, Bang Banyol. Salam. Siapa lo? Kita, Bang. Kita. Kita siapa lo? Kita, Bang, yoi. Masa nggak kenal suara kita? Eh, lo yoi. Gua kirain tukang kredit. Ada apa lo mau kemari? Ya, ada perlu, Bang. Mau ngomong sesuatu. Rahasia. Bukan intinya. Oh, lo mau ngomong rahasia? Yaudah, sini, cepetan, masuk ke dalam. Tadi itu barang siapa bertubuh pada siang hari di bulan Ramadan, maka dia Emangnya ada rahasia apaan yang mau lo omongin ke gue? Udah, sekarang duduk dulu kita. Gini, Bang. Ana minta tolong. Tapi ini rahasia, Bang. Emangnya lo mau minta tolong apaan? Sampai rahasia begini? Yang kita tahu, kita dengar-dengar, Abang katanya bisa ngeliat cewek dari jarak jauh. Bisa aja lo. Dari mana lo tahu? Banyak, Bang, yang ngomong. Buktinya sampai gini hari, bini Abang 8 orang. Bisa aja lo. Terus niat lo kemari mau ngapain nih? Ane kesini minta jimat, Bang. Buat melet perempuan. Oh, ente kesini mau minta jimat buat perempuan. Emang ada perempuannya? Ada, Bang, perempuannya. Ini fotonya. Hah? Cakep juga tuh perempuan. Gue juga mau. Main mau-mau aja. Ini kan jalan kita. Udah tua juga sadar diri. Elah, emang kenapa kalau gue udah tua? Gue juga tua, tua keladi. Makin tua, makin jadi. Jadi apaan, Bang? Jadi tahu bulat. Alah, lo nggak bisa diajak kompromi. Yaudah, sekarang lo mau minta jimat yang mana? Banyak orang bilang katanya kalau demenin cewek itu harus pakai bulu-bulu. Bulu perindu. Nah, itu, Bang. Lo beneran mau tuh jimat bulu perindu? Mau dong, Bang. Mana sini? Bagi dong. Beneran lo mau? Yaudah, lo diam-diam di sini. Gua ambil dulu ke belakang ya. Iya, Bang. Kita tungguin. Yaudah, tunggu sebentar. Nah, mumpung si Yoi nggak tahu, gua ambil nih bulu perindu gue, gua kasih dia, biarin. Keras juga nih bulu perindu. Aduh, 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 aduh. Nggak dapet. Juga lagi. Aduh, keras banget nih. Nah, dapet nih. Taruh di tisu, ya kan? Nah, kasih si Yoi. Yoi, ya. Nih Yoi, udah dapet bulu perindunya. Pokoknya buat lo mantep deh. Yoi, bulu perindunya. Nih lo pegang. Pokoknya tokcer deh. Bener nih, Bang, tokcer. Coba kita lihat dulu. Nah, ini baru mantep, Bang. Jelas lah mantep. Puja gue. Lo suka gak? Suka, Bang. Suka banget. Tapi ampuh kan, Bang? Ampuh lah. Udah, pegang tuh bulu baik-baik. Hati-hati, lo meleng sedikit, hilang tuh bulu. Gak bakal, Bang, kita hilangin. Ini kan buat ngeliat cewek. Udah, mudah-mudahan lo megang bulu itu bisa lo dapetin perempuan. Ya udah, Bang. Sekarang juga kita lengok perempuan. Ini, Bang, maharnya. Ya elah lo, sama gua aja pakai ngasih beginian. Yaudah, makasih. Biar, Bang, ya, makasih bulunya. Sekarang kita mau ngongok cewek dulu. Jadi bang ya, Assalamualaikum. Ye, waalaikumsalam. Alhamdulillah. Dapat juga gua rezeki amplop. Baik juga tuh si Yoi. Aduh. Lumayan, gua lihat dulu isinya. Berapa ini kira-kira? Oke, gile. Si Yoi parah nih. Masa cuma 2.000? Aduh, parah si Yoi. Ah, 2.000 mah cuma rokok sebatang. Ah. Emang bener nih, karma berlaku. Gua nipu Yoi, gua kena juga dikadalin sama si Yoi. Amplopin 2.000 perak. Parah bener si Yoi ini ya. Aduh.